tere tulemast tagasi saatesse Tõetelg. On justkui relvarahu. Ja, töö pole selgelt veel lõppenud, ei Liibanonis ega Iraanis. Aga sel nädalal tahame vaadata veidi laiemalt, samal ajal kui jälgime, mis on president Trumpi järgmine samm ja paljastada jätkuvalt õõvastavaid seksuaalvägivalla meetodeid, mida Iraani revolutsiooniline kaardivägi ja islamirežiimi käsilasrühmitused kasutavad inimeste hirmutamiseks kogu selles piirkonnas, Gazast Teheranini. Aga kõigepealt räägime Iraani moraalitestist, milles ülemaailmne vasakpoolsus praegu läbi kukub. Aastakümneid on vasakpoolsed kujundanud end mingisuguse inimõiguste moraalse autoriteedina. See pool, kes väidab, et hoolib rohkem, näeb rohkem ja võitleb haavatavate inimeste eest tugevamalt. Naiste, geide, immigrantide ja kodanikuõiguste partei, mis seisab vastu politseivägivallale ja surmanuhtlusele. Ma ei taha enam kunagi neid asju kuulda, sest Iraani juhtum näitab, et see ei ole universaalne väärtussüsteem. See on valikuline. Vaadake, kuidas vasakpoolsed räägivad immigratsioonist või politseivägivallast Ameerika Ühendriikides. Nad veedavad aastaid seaduserikkujate kaitsmisel, esitades seda kui moraalset või inimlikku küsimust. Nad organiseeruvad, protesteerivad ja karjuvad politseivägivalla ning ICE-teemal katuselt. Aga kui Iraani lapsi tulistavad tänavatel IRGC snaiprid, sest nad protestivad, siis äkitselt pole see enam meie probleem. See pole meie sõda. Vähemalt 1639 hukkamist 2025 aastal, mis on kõrgeim arv alates 1989 aastast. Rohkem kui 90% neist ei kuulutanud režiim isegi välja. Sadu hukkamisi juba 2026 aastal. 10 000 on aastate jooksul protestidel tapetud. Praegu on kinni peetud üle 50 000 inimese, kellest paljud seisavad silmitsi hukkamisega protestimise eest. Vasakpoolsete enda raamistikku arvestades peaks see olema maailma suurim inimõiguste teema, kuid see ei ole nii. Vaatame naiste õigusi. Vasakpoolsed ütlevad meile pidevalt, et peaksime naisi uskuma ja me tõesti peaksime. Samal ajal elavad Iraanis naised soolise apartheidi süsteemi all. Neid pekstakse, vahistatakse või tapetakse, kui nad ei allu reeglitele. Ja kui nad protestivad, siis nad ei postita lihtsalt räsimärke. Nad riskivad piinamise, seksuaalse vägivalla, millest me ka räägime, ja hukkamisega. Ja ometi, kui režiim ja selle käsilased kasutavad seksuaalset vägivalda kontrolli ja sõjatööriistana, kaovad need naised vasakpoolsete päevakorrast, sest Trump või Bibi või mis iganes vabandus neil täna on. Ja vaadake LGBTQ õigusi. Vasakpoolsed ütlevad, et see on läbirääkimatu, kuid Iraanis karistatakse gei olemist surmanuhtlusega. Mehi poodakse kraanade külge. Samal ajal on vasakpoolsete seas geimehi nagu Glenn Greenwald, kes on aastaid korranud režiimi propagandat, aidates neid, kes teda infosõjas hukata tahaksid. Nii et ei, ma ei taha enam kuulda loenguid inimlikkusest inimestelt, kes valivad, millised inimesed loevad. Kahjuks on see vasakpoolsete jaoks muutunud poliitikaks, mitte ainult retoorikaks. Loomulikult oli meil Jimmy Carter, kes aitas šahhi hüljata ja avas 1979 aastal ukse Homeinile. Meil oli Barack Obama, kes müüs tuumalepet kui viisi režiimi mõõdukaks muutmiseks, vabastades 10 miljardeid dollareid kättesaadavaid vahendeid. Lubadus oli, et majanduslik leevendus muudab käitumist, kuid seda ei juhtunud. See rahastas hoopis laienemist. Ja siis Bideni ajal, muidugi, sanktsioonid jäid paberile, kuid neid lõdvendati tegelikkuses. Režiim teenis ainuüksi aastatel 2021-2024 naftatuludest üle 100 miljardi dollari, mis sõna otseses mõttes elustas režiimi rahaliselt. Ja mida see elustamine kaasa tõi? Rohkem repressioone kodumaal, rohkem hukkamisi, rohkem mahasurumisi ja rohkem vägivalda välismaal, läbi Khazba Rahmase, hutide ja kõigi teiste terrorikäsilaste kogu piirkonnas. Ja nüüd, lisaks demokraatlike administratsioonide naeruväärsetele poliitikatele, on teil täna vasakult poolt tulemas midagi veel hullemat. Teil on sellised inimesed nagu senaatorid Chris Murphy ja Bernie Sanders või arvamusliidrid nagu Cenk Uygur ja Mehdi Hassan. Nad ei jäta neid kuritegusid lihtsalt tähelepanuta, vaid kordavad aktiivselt režiimi seisukohti, mis nende eest vastutab. Väites, et Ameerika Ühendriigid kaotavad, väites, et Iisrael sundis Ameerikat sellesse sõtta, millest me räägime, vabastades režiimi vastutusest ja võttes iraanlastelt igasuguse kaastunde. See ei ole analüüs, see on propaganda. Ja praeguseks on muster väga selge, täpselt nagu Palestiina puhul. Asi pole inimõigustes, asi pole progressiivsetes väärtustes. Ja see ei puuduta isegi neid inimesi, keda nad väidavad end kaitsvat. Sest kui see nii oleks, oleksid iraanlased selle vestluse keskmes, aga nad ei ole. Tegelikult on siin tegemist vastuseisuga Ameerikale ja tema liitlastele, ükskõik mis hinnaga.
Isegi kui selle hinnaks on hukkamiste ja seksuaalse vägivalla eiramine, geimeeste kraanade külge poomise eiramine, laste tänaval mahalaskmise eiramine. Ma ei lase endal enam kunagi nendelt inimestelt inimlikkuse kohta loenguid pidada. Iraan on tänane moraalitest ja vasakpoolsed mitte ainult ei kukkunud selles läbi, vaid paljastasid end täielikult. Ja nüüd liigume edasi katastroofi juurde, millest me pääsesime, Kamala Harrise juurde. Viimastel nädalatel on täiesti tõsise näoga levitatud narratiivi, mis oleks pidanud igast tõsisest arutelust välja naerdama. Selle asemel kordavad seda poliitikud, kommentaatorid ja inimesed, kes tõesti peaksid paremini teadma. See väide on, et Ameerika Ühendriigid ei teinud selles konfliktis iseseisvat otsust, vaid Iisrael vedas neid kuidagi sellesse kaasa. Sealhulgas inimesed nagu Kamala Harrise. Aga see argument töötab ainult siis, kui sa võtad samal ajal tegutsemisvõime nii Ameerika Ühendriikidelt kui ka Islamivabariigilt. Sest see eeldab, et sa usud, et Ameerika Ühendriikide president ei saa tegutseda ilma Iisraeli loata. Samal ajal uskudes, et režiim, mis on aastakümneid ehitanud, rahastanud ja juhtinud terrorisõda käsilaste kaudu kogu piirkonnas, reageerib lihtsalt passiivselt sündmustele. Vaata seda. Ta sattus sõtta. Bibi Netanyahu tõmbas ta sellesse. Olgem selles osas selged. Ta sattus sõtta, mida Ameerika rahvas ei soovi. Siides ohtu Ameerika sõjaväelased. Isegi selle naise juttu kuulata on valus, sest ta on nii uskumatult rumal. Aga tead, see, mida me just kuulsime, ei olnud tegelikult mingi tõsine katse selle konflikti reaalsusega tegeleda. Mitte, et ta sellest niikuinii aru saaks, aga ikkagi. Selliste avalduste kogu eesmärk on nihutada raskuskese eemale Islamivabariigist ja suunata see hoopis Iisraelile. Nii et režiim, mis põhjustab ebastabiilsust, Islamivabariik kaob tagaplaanile. Ja Iisraelist saab selle loo peamine tegutseja. Ja kui sa sellest nihkest aru saad, siis kõik muu järgneb palju kiiremini. See ongi põhjus, miks sa kuuled teist väidet, mida praegu paljud inimesed esitavad, et Ameerika Ühendriigid justkui tõmmatakse sõtta, nagu kujundaks Ameerika poliitikat mitte Ameerika enda huvid, vaid väline surve. Ja me oleme seda kuulnud sellistelt inimestelt nagu Kamala Harris, aga ka poliitikateadlastelt nagu John Mearsheimer, kellel on olnud aastaid kummaline kinnisidee Iisraeli suhtes ning isegi kongressi liikmetelt nagu Ilhan Omar, kes õhutavad avalikult USA presidendi vastu, et laimata Iisraeli. Vaata, mida Mearsheimer selle kohta ütles. See New York Timesi lugu, mis hiljuti ilmus, teeb kindlasti paljudele ameeriklastele selgeks, et iisraellased vedasid meid ninapidi sellesse sõtta. Ja riikliku julgeolekusüsteemis oli igasuguseid inimesi, kes andsid juba oranži häiret, kui mitte lausa punast häiret. Aga miks me siis läksime? Sest iisraelased veensid president Trumpi, et see oli hea mõte, et neil oli toimiv strateegia. Ma mõtlen, hea uudis on see, et Mearsheimer eksis peaaegu kõigi oma ennustustega. Nii et see, et ta ütleb seda, nagu see oleks halb asi, on tegelikult suurepärane näitaja, et see ongi õige poliitika ja õige asi, mida teha. Aga me kuulsime seda rumalust ka sellistelt inimestelt nagu John Kerry, kes oli väga kiire süüdistama Netanyahut, kuigi tegelikult Netanyahu polnud isegi Iisraeli peaminister ajal, mil Bush oli president. Aga vaata, mida ta sel nädalal ütles. Jah, ta tahtis, et me ründaksime. Ta pöördus president Obama poole. Ta tegi ettekande, et paluda rünnakut. President Obama killed us. President Biden keeldus, president Bush keeldus. Ainus president, kes on sellega nõustunud, on ilmselgelt president Trump. Ma mõtlen, see on inimene, kellel on pikk ajalugu otsesest valetamisest, nii et see pole tegelikult üllatav. Ma mõtlen, keda huvitavad faktid, eks, John Kerry. Aga me lihtsalt unustame selle fakti, et see on täpselt sama argument, mida ka islami režiimi ametnikud ise esitavad. Need, kes on veel alles, eks. Ma mõtlen, meil on siin ka Liibav, vaata ise. Samamoodi nemad oma režiimiga. See arutelu, millest ma rääkisin, see hashtag, millä mõtlesin, praegune valitsus ütleb, et kõigepealt Ameerika, aga tegelikult on saanud kõigepealt Iisrael, sest nad teevad otsuseid tema valeandmete ja tema plaani põhjal. Mõlemal juhul on lugu selline, et Iisrael tegutseb ja Ameerika järgneb, mis iganes põhjusel. Ja siis Iraan lihtsalt reageerib olukorrale, mis muidugi ei kirjelda tegelikkust, vaid on tahtlik raamistik, mis sobib ideaalselt sellega, kuidas Islamivabariik ise on seda konflikti aastaid kirjeldanud.
sest Iraani enda juhid on korduvalt väitnud, et USA tegevus seisneb Iisraeli päästmises, et Ameerika ei tegutse suveräänse jõuna, vaid Iisraeli huvide pikendusena. Ja see ongi kogu selle narratiivi mõte. See ei ole Ameerika sõda. See ongi kogu asja tuum. Ja nad ei varjagi seda sõnumit. Ma mõtlen, nad ekspordivad seda. Fakt, et nüüd kuulete selle sama väite erinevaid versioone nii Ameerika vasak kui parempoolselt. See on justkui puhastatud ja lääne publikule sobivaks tehtud, mis peaks kohe tekitama kahtlusi selle kohta, kelle raamistikku nende argumentidega tegelikult korratakse. Kõige olulisem on see, et kogu see argument laguneb kohe koost, kui vaadata tegelikke fakte, sest Donald Trumpi seisukoht Iraani suhtes ei tekkinud eelmisel nädalal. See ei tekkinud selle sõja ajal ega ka mitte Iisraeli tõttu. See on järjepidev hoiak, mis ulatub aastakümnete taha ja on dokumenteeritud tema enda sõnade ja tegudega. Vaadake, mida ta ütles 1980 aastal. Kui sa saad teiste riikide austuse, siis kipuvad ka teised riigid natuke sinu eeskuju järgima ja nii saad kujundada õigeid hoiakuid. Iraani olukord on hea näide sellest. See, et nad hoiavad meie pantvange, on lihtsalt täiesti ja täielikult naeruväärne. See, et see riik lihtsalt istub ja laseb sellisel riigil nagu Iraan meie pantvange kinni hoida, on minu arvates õudne. Ja ma ei usu, et nad teeksid seda teiste riikidega. Ausalt öeldes ma ei usu, et nad teevad seda teiste riikidega. Ilmselgelt sa pooldad seda, et me oleksime pidanud sinna väed sisse viima ja meie poisid välja tooma. Jah, ma olen täiesti seda meelt. Ma ei arva, et selles oleks mingit kahtlust ja minu jaoks pole see küsimus. Ma arvan, et praegu oleksime naftarikas riik ja usun, et me oleksime pidanud seda tegema. Ja ma olen väga pettunud, et me seda ei teinud. Ma ei usu, et keegi oleks meid tagasi hoidnud. Ma ei usu, et keegi oleks meie peale vihane olnud. Ja meil oli tol ajal täielik õigus seda teha. Ma arvan, et oleme selle võimaluse kaotanud. Nii et 1980 aastal pantvangi kriisi ajal kõlas see nii. President Trump kirjeldas olukorda režiimiga kui naeruväärset, väites, et Ameerika Ühendriigid oleksid pidanud jõuliselt tegutsema ja kujutades režiimi kui otsest väljakutset Ameerika võimule. See ei ole president Trumpi jaoks uus seisukoht ja kindlasti ei saa seda omistada praegustele sündmustele ega Iisraeli mõjule. Kuid tegelikult on veel palju rohkem. Liigume kiiresti edasi aastasse 1987 teise intervjuuni Trumpiga. Ma olen siin, sest olen isiklikult väsinud sellest, et meie suurepärast riiki pidevalt tüssatakse. Aga Trumpi arvates on meie liitlased vaid osa probleemist. Tõeline süüdlane on Iraan. Miks me ei võiks minna ja võtta üle osa nende naftast, mis asub mere ääres? Kuidas sa seda teeksid? Kas saadaksid merejalaväelased sisse? Kas võtaksid sõjas riski? Las Iraan jääb neile. Sina võtad nende nafta. Kuidas? Ma mõtlen, kas me tahame seda? Mida me mõtleme? Sina lähed sisse. Kuidas me läheme sisse? Kui oled nõrk, tuleb sõda. Okei, kuidas me läheme sisse? Mida me teeme? Vabandust. Tuleb sõda ja see algab Lähis-Idas. Mis siis, kui Nõukogude Liit ütleks, et kui teete seda Iraanile, siis me tuleme sekkuma? Ma ei usu, et nad seda teevad. Järgmine kord, kui Iraan ründab seda riiki, minge sisse ja haarake üks nende suurtest naftarajatistest. Ja ma mõtlen, et haarake see, hoidke see endale ja tehke oma kahjud tasa, sest see riik on Iraani tõttu palju kaotanud. Seal see ongi ja 1980-ndate lõpuks kordas Trump taas oma üleskutset Haagi saart rängalt rünnata ning jätkas nulltolerantsi poliitikat režiimi Ameerika vastase agressiooni suhtes. Ja see on miski, mis on aastate jooksul jätkunud läbi tema kriitika JCPOA ehk Iraani tuumaleppesse, mis sõlmiti Obama ajal. Vaadake ise. See oli vahetult enne Iraani leppe allkirjastamist, mis andis Iraanile tagasi $150 miljardit ja ei andnud meile mitte midagi. Mitte midagi. See jääb ajalukku, kui üks halvimaid kokkuleppeid, mis kunagi läbi räägitud. Iraani leping oli üks halvimaid ja ühepoolsemaid tehinguid, millesse Ameerika Ühendriigid on kunagi astunud. Ausalt öeldes on see leping Ameerika Ühendriikidele piinlikkuseks ja ma ei usu, et te olete sellest viimast kuulnud, uskuge mind. Nii et 2015 aastaks nimetas ta seda tuumalepingut juba kõige halvemaks kunagi sõlmitud lepinguks, nagu te kuulsite. Mitte sellepärast, et keegi oleks talle öelnud seda öelda, vaid sellepärast, et see sobis kokku seisukohaga, mida ta oli juba aastakümneid väljendanud.
Ja siis 2018. aastal tegutses ta lõpuks selle seisukoha järgi, lepingust taganedes. Ja 2020 aastal andis ta loa rünnakuks Qasem Soleimani vastu, kes oli IRGC juht, ning see oli üks olulisemaid otseseid samme, mis Islamivabariigi vastu aastakümnete jooksul astuti. See oli selgelt Ameerika Ühendriikide otsus, mis põhines nende enda strateegilistel kaalutlustel. Tal on 40 aasta pikkune järjepidev seisukohtade ajalugu, mis tähendab, et väide, nagu oleks Iisrael teda äkitselt selleks sundinud, ei ole mitte ainult vale, vaid nõuab ka kogu president Trumpi avaliku tegevuse eiramist. Ja see nõuab ka, et te eiraksite islaamirežiimi tegevust, sest selles raamistikus reageerib režiim alati, kui te ei juhi kunagi sündmusi, mis on absurdne. Arvestades, et see on režiim, mis on kulutanud miljardeid Hezbollah ülesehitamiseks, Hamasi rahastamiseks, Iraagi relvarühmituste relvastamiseks, Houthide toetamiseks ja aastakümneid asendusõja strateegiasse investeerimiseks. See on keskne strateegiline doktriin, mis on loodud mõjuvõimu laiendamiseks, võtmata vastutust otsese vastasseisu eest. See ei ole reaktiivne käitumine, see on initsiatiiv, see on ekspansionistlik ja see on hõlmanud otseseid rünnakuid ameeriklaste vastu, sealhulgas 1983 aasta USA merejalaväelaste kasarmu pommitamist Beirutis. Selle korraldas Hezbollah, islaamirežiimi toetatud proksi-terrorirühm, mis tappis 241 Ameerika sõjaväelast ja on siiani üks surmavamaid rünnakuid USA vägede vastu ajaloos. Iraani režiimi jõudude poolt ameeriklaste tapmisel on pikk ja hästi dokumenteeritud ajalugu, mis muudab väite, et Ameerika Ühendriikidel puudub iseseisev huvi selle režiimiga vastasseisu astuda, mitte ainult nõrgaks, vaid täiesti reaalsusest irdunuks. Tegelikult, kui Iisrael tõesti kontrolliks USA poliitikat, ei näeks me lahkarvamusi Washingtoni ja Jeruusalemma vahel. Ja me ei näeks, et Ameerika Ühendriigid aeg-ajalt püüavad piirata Iisraeli operatsioone, nagu me just nägime president Trumpi kommentaaridega Liibanoni kohta, ega ka seda hõõrumist, mis kahe valitsuse vahel regulaarselt aset leiab. Nii et sa esitad nüüd väite, mis ei saa olla tõsi kõigi olemasolevate tõendite põhjal. Nimelt, et Iisrael kontrollib Ameerika Ühendriike. Või et Trumpi otsused selle kohta, mis on Iisraelile parim, põhinevad sellel, mis on Iisraelile parim, mitte sellel, mis on Ameerikale parim. Ja see narratiiv nõuab, et sa eiraksid 40 aastat Trumpi enda tegevust. See ei ole halb arvamus ega sündmuste valesti mõistmine, vaid raamistik, mis peegeldab režiimi enda propagandat, mis, olgem ausad, on alati püüdnud end selles konfliktis näidata reageeriva osapoolena ning kujutada Ameerika Ühendriike kui manipuleeritavat ja Iisraeli kui konflikti peamist käivitajat. Vaatamata sellele, et see on ilmselgelt vale, nagu me näeme tänases Lähis-Idas toimuva põhjal. Tegelikkus on see, et kui sa seda raamistikku kordad, siis sa ei analüüsi seda. Sa hoopis tugevdad seda sama narratiivi kamala, mida režiim ise püüab eksportida. Ja vihjad sellele. See 40-aastane kogemus, mis president Trumpil on, pole kuidagi seotud Benjamin Netanyahuga, keda Trump tol ajal isegi ei tundnud. See ei lähe kokku. Nüüd on meil ees 2 lugu, mis sel nädalal avalikuks tulid. Need lõikasid tõesti läbi kogu müra ja sundisid sind otse vaatama, kuidas see režiim ja selle käsilased tegelikult tegutsevad. Mitte ainult teoorias või jutupunktides, vaid jõhkralt ja väga isiklikul moel. Esimene on Salehi Akbari juhtum, 38-aastane medõde, operatsioonitoatehnik ja mägironija Ardabilist, kes koos oma abikaasa Ahmed Huraiga aitas hiljutise ülestõusu ajal meeleavaldajaid. See oligi tegelikult põhjus, miks nad üldse sihikule võeti, kui julgeolekujõud nende koju tungisid. See, mis järgnes, polnud lihtsalt tapmine, vaid see oli tahtlik terroriakt, mille eesmärk oli neid murda ja saata sõnum palju laiemale ringile kui vaid nende perekonnale. Kui ta üritas oma meest kaitsta IRGC haarangu ajal, tulistati ta tegelikult maha ja tapeti. Ja see oleks pidanud olema selle traagiline lõpp, kuid see polnud nii. Nüüd laialdaselt levinud teadete kohaselt, sealhulgas Iran Internationali kajastuse põhjal, ei tapnud julgeolekujõud teda lihtsalt. Nad salvestasid hiljem surnukuuris tehtu ja saatsid selle otse tema abikaasale. Video, kus IRGC üksused kuritarvitavad tema surnukeha seksuaalselt. Vaata, mida Ahmed ütles. Mul on häbi, et pean nende sõnumi edasi saatma. Ta saatis sõnumi. Nad saavad tema telefoni lahti teha, see avanes iga sõrmega. Jookse külmkambrisse, seal pane tema sõrm telefonile, et see avada. Kas sa tead, mis sõnumi ta mulle saatis?
Ta ütles, et Falansa, su naine on minu käes. بعد عکس میفرسته برا من. Kuidas ma peaksin sellise näoga tulema? Vaadake, milline ma praegu olen. Ma muutun jälle selliseks, nagu olin vanglas. Mu hambad on katki ja mu suu sai viga. Ausalt, ma ei valeta vennas. Kui sa kuulad teda sellest rääkimas, siis kuuled meest kirjeldamas, kuidas inimesed, kes tapsid tema naise, hoolitsesid selle eest, et tema naise surm ei oleks tema kannatuste lõpp, vaid alles algus. Muutes tema keha relvaks tema vastu ja sundides teda pealt vaatama, hoolitsesid nad selle eest, et see, mida nad talle tegid, jääks igaveseks tema mällu. Ja nii see oligi. Sest pärast sellise tahtliku psühholoogilise piinamise all kannatamist, pärast selle salvestise vaatama sundimist ja pärast seda, kui tal ei olnud õiglust, vastutust ega võimalust põgeneda. Sellega, mis oli tehtud tema naisele, ei suutnud Ahmed Khodai elada ja ta võttis eile endalt elu. Nüüd ei seisne kogu lugu ainult selles, et islamirežiimi jõud tapsid tema, vaid ka selles, et nad hävitasid selle käigus ka tema mehe. Seksuaalne vägivald on olnud islamirežiimi tuntud taktika juba pikka aega. Seda kasutatakse kinnipidamiskeskustes ülekuulamiste ajal ning protestijate mahasurumisel, et alandada, kontrollida ja heidutada teisi samale teele astumast. Ja antud juhul ei kasutanud nad seda ainult selle inimese vastu, kelle nad tapsid. Nad laiendasid seda ka tema armastatule, muutes tema keha psühholoogilise sõjapidamise vahendiks. Kõige hullem selle juures on see, et see ei ole üksik juhtum. Mitmed rahvusvahelised organisatsioonid on dokumenteerinud, et islamirežiim on süstemaatiliselt kasutanud seksuaalset vägivalda allasurumise vahendina. ÜRO uurimismissioon Iraanis jõudis järeldusele, et vägistamist ja muid seksuaalvägivalla vorme kasutati naine, elu, vabadus protestide ajal laialdase ja süstemaatilise mahasurumise osana, sealhulgas naiste, meeste ja isegi alaealiste suhtes kinnipidamisasutustes. Amnesty International on samuti dokumenteerinud grupivägistamise, suguelundidele antud elektrilöökide ja seksuaalse piinamise juhtumeid ülekuulamiste ajal, kirjeldades seda kui teadlikku strateegiat karistamiseks, alandamiseks ja ülestunnistuste väljapressimiseks. Inimõiguste organisatsioon Human Rights Watch ning teised inimõiguste rühmitused on teatanud samast mustrist, kus seksuaalvägivald ei ole juhuslik, vaid institutsionaalne. Seda kasutavad julgeolekujõud kontrollimeetodina. Ja kui sa paned selle info kõrvuti sellega, mis juhtus Salehi, Akabari ja Ahmed Khodaniga, siis sa ei näe siin süsteemist kõrvalekallet. Sa näed, et süsteem toimib täpselt nii, nagu see on loodud. Ja eesmärk ei ole vaigistada üksikisikut, vaid saata kõigile teistele sõnum. Kui sa aitad meeleavaldajaid, kui sa vastu hakkad, kui sa astud reast välja, siis juhtub see sinuga ja sinu lähedastega. Ja see sõnum ei lõpe isegi surmaga. See jätkub pärast seda alanduse, trauma ja hirmu näol. Ja samal ajal, kui see toimub Iraanis, nägime sel nädalal ka paralleelset lugu Gazast, mis näitab täpselt sama võimuloogikat ja sama haavatavuse ärakasutamist. The Daily Mail teatas sel nädalal, et Gaza naisi, eriti leski ja lahutatud naisi, kes on ümber asustatud ilma stabiilse sissetulekuta ja sõltuvad ellujäämiseks abivõrgustikest, kasutatakse seksuaalselt ära Hamasi või teiste nendega koos tegutsevate meeste poolt, kes kontrollivad juurdepääsu toidupakkidele, humanitaarabile, rahalistele maksetele ja isegi võimalusele liikuda või varjupaika leida. Nad kasutavad seda kontrolli, et sundida naisi seksuaalsuhetesse olukordades, kus keeldumine võib tähendada nälga, kodutust või veelgi hullemat. Need on üksikasjalikud tunnistused, sealhulgas ühe mehe kirjeldus lesest, kes leiti Karaabli piirkonnast teldist, kui teda ründasid mitu Qassami jõudude liiget. Ja teine, kes ütles, et naisi sunniti end müüma toidu või väikeste rahasummade eest, mõnikord vaid 100 seekli eest, mis näitab, kui meeleheitlik olukord on ja kui suur on võimu ebavõrdsus. Aruanne kirjeldab ka, kuidas neid olukordi algatatakse sageli heategevuskanalite või usuliste organisatsioonide kaudu, kus naised taotlevad abi ja satuvad seejärel meeste sihtmärgiks. Kellel on juurdepääs nende isikuandmetele, sealhulgas telefoninumbritele, ning kes kasutavad seda juurdepääsu ahistamise, surve avaldamise ja lõpuks sundimise alustamiseks.
Üks naine, noor, kes on ümberasustatud ja lahutatud 4 lapse ema, kirjeldas, kuidas üks mees, kes töötas islami heategevusorganisatsiooni kaudu, temaga ühendust võttis. Pärast seda, kui ta abi otsis, jätkas mees tema ahistamist ning tegi selgeks, et naine ei saa teda üles anda ega talle vastu hakata, öeldes otse: "Sa ei saa mind paljastada, mina olen siin valitsus." Sellised väited on kogu Hamasi ja kõigi Iraani islamirežiimi käsilaste kuritarvituste struktuuri aluseks, sest see paljastab süsteemi, kus samad inimesed, kes kontrollivad ressursse, turvalisust ja igapäevaelu, tegutsevad täieliku karistamatusega. Ja kus naised, kes on juba kõik kaotanud, ei saa ellujäämiseks teha muud, kui peavad selles võimusuhetes orienteeruma. Kui sa neid 2 lugu koos vaatad, näed sa mustrit, mis pole sugugi peen, sest Iraanis on riik, mis kasutab seksuaalvägivalda allasurumise vahendina, psühholoogilise sõjana. Ja Gazas on sul terroristlik käsilasrühmitus, mis teeb täpselt sama. See ei käi üksikute juhtumite või mõne üksiku pahatahtliku inimese kohta. See käib süsteemide kohta, mis seda käitumist võimaldavad ja kultuuri kohta, mis seda normaliseerib. Ja just sellepärast ei ole pidev katse luua moraalset samaväärsust Iisraeli ja nende osapoolte vahel mitte ainult laisk, vaid see on tegelikult solvang nende inimeste suhtes, kes nende all elavad. Sest on põhimõtteline erinevus demokraatia vahel, mis peab sõda, ja režiimide või organisatsioonide vahel, mis kasutavad vägistamist, alandamist ja sundi võimu tööriistadena. Ja kui sa ei näe seda erinevust, siis ei ole sinu inimõiguste raamistik lihtsalt ebajärjekindel. See on täielikult reaalsusest irdunud. Ja sellega liigume selle nädala heade, halbade ja koledate lugude juurde. Halb sellel nädalal on miski, mille eest oleme juba kuid hoiatanud ja mis toimub praegu reaalajas. Nimelt sihitud rünnakute eskaleerumine juudi institutsioonide vastu väljaspool Iisraeli. See pole juhuslik ega üksikjuhtum. Nüüd on olemas rühm, kes on tegelikult võtnud vastutuse mitme rünnaku eest. Ja see rühm nimetab end Harakat Ashab al-Yamin, al-Islamia, mis on viimastel nädalatel esile kerkinud ja mida uurivad nüüd vähemalt Euroopa võimud kui võimaliku Iraaniga seotud proksi terrorirühmitust. Just sel nädalal toimus katse süüdata Kenton Unitedi sünagoog loode Londonis, kus hoonesse visati süütevedelik, põhjustades tule- ja suitsukahjustusi. Ja see polnud üksikjuhtum. Nagu ma mainisin, on see osa rünnakute seeriast, mida nüüd kirjeldatakse kui pidevat vägivalla ja hirmutamise kampaaniat juudi kogukonna vastu. See sama rühm on nüüd võtnud vastutuse ka teiste samal ajal toimunud rünnakute eest, sealhulgas juudi kogukonna kiirabi süütamise eest. 2 neist toimusid tegelikult Golders Greenis, kus mitu Hatzollahi sõidukit süüdati sünagoogi ees. Kasutati süütevedelikke, sarnaseid taktikaid, põhjustati plahvatusi ja hävitati olulist erakorralist varustust. Nüüd on neid seostatud ka Finchley ja Hendoni sünagoogide süütamiskatsetega ning rünnakuga pärsiakeelse meediakanali vastu. Meediakanal Iran International, mis on Iraani režiimi suhtes kriitiline. See peaks teile ütlema, et see ei puuduta ainult juhuslikke sihtmärke, vaid sümboolsete sihtmärkide võrgustikku, mis on seotud juudi elu, Iisraeli ja Iraani opositsiooniga. See ei piirdu ainult Londoniga, sest sama rühm on väitnud, et on korraldanud rünnakuid üle Euroopa, sealhulgas Belgias ja Hollandis, sihtides sünagooge ja juudi objekte. Seetõttu käsitlevad võimud seda nüüd kui rahvusvahelist mustrit, mitte üksikuid kohalikke juhtumeid. Ja siin alahindavad inimesed endiselt toimuvat, sest nad tahavad kujutada seda kui organiseerimata vihkamist või spontaanset pahameelt või mõne üksiku pahatahtliku tegutseja tööna, kuigi Tegelikult on see keskkond, mis võimaldab võrgustikel, käsilasrühmitustel ja mõjutustegevustel juurduda, kus õhutamine on aastaid olnud normaalne ja kus on vaja vaid väheseid tegutsejaid, et muuta see õhutamine pärismaailma vägivallaks. Sest kui sünagooge süütepommidega rünnatakse või kiirabiautosid süüdatakse, meediakanaleid rünnatakse ja see kõik juhtub mõne päeva jooksul, siis pole see ainult julgeoleku küsimus. See on märk sellest, et see, mis on aastaid pinna all propagandaga, õhutamisega ja vähese kontrolliga tegutsenud võrgustike kaudu küpsenud, muutub nüüd otsesteks rünnakuteks juudi kogukondade vastu. Ja pole ühtegi konteksti, mis õigustaks sünagoogi süütepommiga ründamist. Pole ühtegi konteksti, mis õigustaks kiirabiauto süütamist. Ja kindlasti pole ühtegi konteksti, mis õigustaks pidevat hirmutamiskampaaniat kogukonna vastu lihtsalt sellepärast, kes nad on. Ja nüüd selle nädala inetulugu on see, kui kiiresti, täiesti põhjendamatu, peaaegu naeruväärne väide muutus ülemaailmseks narratiiviks. See väide, et Iisraeli väed kasutasid koeri palestiinlaste seksuaalseks ründamiseks, ma ei suuda uskuda, et ma seda üldse ütlen.
See sai alguse Hamasiga seotud Euromed Human Rights Monitorilt, mis loomulikult ei esitanud mitte ühtegi tõendit ühe kõige äärmuslikuma süüdistuse kohta, mida üldse saab esitada. Ja siis Hamasi fänklubi Dropside News levitas seda edasi, nagu oleks see fakt, isegi läbi erinevate kanalite. Nad viitasid justkui Iisraeli luureallikale, kuid tegelikult polnud see allikas ei luure, ei valitsus ega ka mingil moel riigiga seotud. See oli aktivistist kommentaator, kes oli avalikult Iisraeli vastane ja kordas lihtsalt sama väidet, esitades seda mingi kinnituse pähe. See polnud tema poolt juhuslik eksitus. See on teadlik katse inimesi eksitada ja anda alusetule loole vale usaldusväärsuse mulje. Ja kui sa tegelikult vaatad seda väidet ennast, siis see laguneb ilmselgelt koost, sest see pole mitte ainult tõestamata, vaid ka sisuliselt võimatu. Sest see tugineb esmalt tunnistustele, mis on täiesti kontrollimata ning need ei toetu mitte mingitele tõenditele. Ma mõtlen neid vange, kes väidavad, et Haimani vanglas vägistasid neid Iisraeli kaitseväe koerad, kuna Iisraeli kaitsevägi oli neid selleks õpetanud ja treeninud. Ja see ei ole isegi nende lugudes loogiline. Ja see pole mõistlik, eriti veel arvestades, et tegemist on sõjaväega. Koeri treenitakse tingimise, korduste ja preemiasüsteemide kaudu väga konkreetsete ülesannete täitmiseks, nagu avastamine, jälitamine või kontrollitud kinnipidamine, mis nõuavad täpsust ja usaldusväärsust, aga mitte juhuslikuks või ettearvamatuks käitumiseks. Ükski maailma koerte treenimise süsteem ei tingi looma seksuaalseks tegevuseks käsu peale, sest see ei ole käitumine, mida saaks standardiseerida, kontrollida ega kasutada operatiivses olukorras. Nii et igaüks, kellel on isegi põhiteadmised teenistuskoerte programmidega töötamisest, saab sellest kohe aru. Nii et lõpuks jääbki alles see naeruväärne väide, millel puuduvad tõendid ja mis ei pea isegi lihtsale reaalsuskontrollile vastu. Aga ma läksin tegelikult sammu võrra kaugemale, sest ma rääkisin ühe sõduriga, kes teenis viimastel kuudel, viimastel aastatel ZD Manis ja küsisin temat just selle kohta. Ja tema vastus oli väga lihtne. Ja ma tsiteerin. See on idiootne. Kuidas saab looma kasutada inimese vägistamiseks? See ei ole tõsi. Nii et ongi kõik. See ongi see tõsiduse tase, mida see väärib, sest see ei ole uuriv ajakirjandus. See on propagandakanal, kus ebausaldusväärne, peaaegu naeruväärne väide avaldatakse, võimendatakse ja siis varustatakse võlts autoriteediga, kuni see näib piisavalt tõeline, et inimesed seda uskuma jääksid. Ja selleks ajaks, kui keegi tõendeid küsib, on see juba igale poole levinud. Ja kahju ei seisne ainult selles, et inimesi eksitatakse. Asi on selles, et sa võtad ühe kõige tõsisema kuriteo, mis olemas on, ja muudab selle poliitiliseks relvaks, mis loomulikult õõnestab tõelisi ohvreid ja päris juhtumeid, ujutades ruumi üle väidetega, mida ei saa kunagi tõestada ja mida pole kunagi algusest peale tõestatud. Nii et tegelik lugu ei ole see, mida nemad väidavad juhtunud olevat. Tegelik lugu on see, kui lihtsaks on muutunud sellise võltsloo väljamõtlemine ja süsteemi sokutamine ning faktina käsitlemine ilma, et see kunagi vastaks isegi kõige elementaarsemate tõendite standarditele. Ja viimasena, kuid mitte vähem tähtsana, selle nädala hea asi ei ole see, et midagi oleks korda tehtud, vaid see, et silmakirjalikkus on nii ilmne, et sa ei pea sellele enam isegi tähelepanu juhtima. Sest sel nädalal Candace Owens, kes on veetnud kuid võimendades mõningaid kõige mürgisemaid antisemiitlikke ja Iisraeli vastaseid väljaütlemisi internetis, kaevatakse nüüd kohtusse laimamise eest valeväidete tõttu Rajid Macroni kohta. Ja järsku muutub kõik väga tõsiseks, sest asi pole ainult selles, et teda kohtusse kaevatakse, vaid selles, kelle poole ta pöördus kohe, kui tekkisid päris tagajärjed. Nüüd, Laura Loomer avaldas sel nädalal, et Candace'i õigusliku kaitsega tegeleb Kasowitz. Benson Torres, üks suur New Yorgi advokaadibüroo, mis on sügavalt seotud just selle õigusliku ja poliitilise eliidiga, mille vastu ta väidab end seisvat. See on büroo, kus David Friedman oli partner enne seda, kui temast sai USA suursaadik Iisraelis. Jah, Candace palkas endale sionistist juudi advokaadi. Olgu, teeme selgeks, kuidas see välja näeb. Candace, sa veetsid kuid retoorikat levitades, mis sihib juudi kogukondi, seades kahtluse alla nende lojaalsuse, võimendades narratiive, mis toidavad otseselt vaenulikku, muide Ameerika vastast propagandat, nimetades juute saatana sünagoogiks. Aga niipea, kui sind laimamise eest kohtusse kaevatakse ja sinu sõnade eest tekib tegelik vastutus, jooksed sa otse ühe riigi kõige tuntuma advokaadibüroo juurde, mis on üles ehitatud täpselt selles samas sionistlikus maailmas, mida sa väidad paljastavat. Tõesti või? Ja ärgem unustagem, et see sama advokaadibüroo on olnud tihedalt seotud Iisraeli ja juudi huvide kaitsmisega kõrgetasemelistes õiguslikes ja poliitilistes ringkondades.
See ei ole iroonia, see on täielik kokkuvarisemine. Sest kui sa tõesti usuksid seda, mida sa räägid, Candice, siis sa ei toetuks nendele samadele struktuuridele, mida sa pidevalt kritiseerid. Ja sa kindlasti ei toetuks õiguslikule süsteemile, mille on loonud see sama maailm, mille vastu sa väidad end olevat. Aga niipea, kui kaalul on sinu maine, sinu vastutus, sinu tulevik, kaob kõik see ära ja sa lähed täpselt samamoodi nagu kõik teisedki, parimate advokaatide juurde, keda leiad. Ja see ongi selle nädala hea uudis. Mitte sellepärast, et selle kohutava naisega oleks midagi muutunud, vaid sellepärast, et mask on täiesti langenud ja enam pole võimalik teistmoodi teeselda. Ja sellega tõmbame sellele nädalale joone alla, kuid oleme tagasi juba järgmisel nädalal uute lugudega sellest, mis selles piirkonnas tegelikult toimub ja kuidas sõda Islamivabariigi vastu kujuneb, kui relvarahu veel kestab. Nagu alati, kui sul on mõni lugu, mida arvad, et peaksime kajastama, võid minuga ühendust võtta sotsiaalmeedias nimega Emily K. Schrader või Instagramis aadressil Emily in Tel Aviv. Ja kohtume juba järgmisel nädalal siin JNS-is saates Access of Truth.